tensión. Menos mal. ¿No? Vaya hostia, ¿no? A ver, guapos. Un sustín ya llevastes, ¿eh? O sea que, a ver.